so. Watch out, nuh put it on there. How much fi dat? Mi cyaan tell, go fix it. Mi cyaan tell, go fix it like this one. Nah charge, nah put no current. So, and see if a computerized one. Cyaan get it without it. That means that. Like a computer. So why yuh tek off di wheel? Oh. This, by dem, this part mi put on pan. A brake pad? Yeah. A new one yuh buy? Oh, 'cause di back and di front have brake. Okay, okay. A 8,000 fi dem, yeah? 8,000? A Ford. American Ford in there. Parts in there fi yuh friend. Yuh haffi sell, how yuh get fi manage fi afford this? Weh yuh sell? Yam? Sell likkle yam and something deh. Lord God, man. 8,000 fi one? Fi set. Fi set four? Four. Two fi dat side and two fi dat side. How long dem last? Yeah, man, dem last so long, man. All 2 more, 3 year, good and work. Depends on how di van a work. Depends on how di van a work. Okay. So yuh had to buy dem 'cause yuh was running it. Weh di old one deh? Oh, yes. Dem done, man. Dem done, yuh know. A just this did a hold yuh, dem two likkle piece deh. Yeah, yeah. It done, man. Can rebuild dem still, huh? Yuh? A man can go a man deh and rebuild. And bake and put on di back pan. Yeah, yeah. Rivet dem, rivet dem. But it nuh cheap other way deh. It cheap other way deh. Yeah, like, yuh have now, yuh can rebuild dem and come put dem down. If yuh have yuh money, yuh, so that's when dem deh done, yuh put dem on back. So yuh tek off and do yuh thing, yuh change di brake thing yourself. Yeah, man, yuh can do work pan it, man. So yuh would love more tools, right? Like a tool, lug tool set. Yeah, man. That's what yuh want. One case of some store. So yuh know what I tell yuh, man? Got dem things that, yuh know, like, we bring in a suitcase. Yuh can look pan laptop. What happen to it? My laptop, nah, nothing nah come up. It turn on everything, yuh know, but yuh nah see di mouse. No, yuh nuh see di mouse. Like it a load, it a seh loading and then sitting deh. And nothing else after that. Mi look pan it fi yuh, man. On di laptop. Picture, man. So no alternator, but yuh seh yuh can, at least we can still run. Yuh just don't turn it off, just go back home. We kill out di battery, man. Oh, yuh kill it? We kill out, it we kill out di battery. So then yuh just start it and plug it. Start di car and plug di battery. Tek off di battery off it? Yeah, man. No, yuh can't. A nuh diesel. Yuh can't run without di battery? No. Weh yuh seh to mi? Di car can't run without di battery. My car run without battery, yuh know. Kinda car? My Honda Civics. Run without di battery? Yeah, man, yuh start. Di battery only purpose is fi start it, yuh know. No, but that's why if di alternator working. If this a work. That's di only purpose fi this is fi charge di battery. No? Yuh can't try to look here. If this nah work, yuh see? Oh, yeah, if it nah work, it can't nah work. If I nah get no current. Yuh nah get no current. I put di current through di system. Yeah, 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 yeah. True. So that mean it nah go move, yuh can't really drive it because Yuh look a current when di battery now, it a go just suck out, yuh can't put back none in deh. But I thought it was di gas a mek di wheel dem move. No, sir. Di current. Di current a send. Di van, yuh see di van, di van use computer box. And on all dem van a nuh carburetor motor. Okay. A fluid injector engine in deh. Oh, okay, that's why it different. Yeah. 'Cause some engine can run without. If yuh run it with certain, with Some engine can run with electricity, run without electricity. Yeah, man, carburetor motor. Okay. So, but this a now, mi can run this a with di bad current, yuh know, 'cause yuh see computer box, 50,000 fi computer box weh in deh. Where it deh? It deh under, in deh, sir. Yeah. In di van. Under deh, sir. Yuh did buy it? Yuh buy a new one? No, yuh nuh give mi trouble one at di time and mi carry go a man fi go fix it. 10,000 charge mi fi fix it. So from mi get it fix it, van nuh give mi no more trouble. So, mi nuh know. Last night, from already, I drive, mi drive it come already, yuh know. Come park it through di something mi broke when mi tell yuh seh mi go get yesterday. Mi show yuh mi go get yesterday. A this mi go buy from di man yesterday. Oh, this is broke? This been broke. And yuh buy a new one? So mi go buy one from a man yesterday. Yuh give di money yuh give mi. Yeah, yeah. Mi just give him $3,000 and tell him seh a so it go. Yeah, so it go. And him tek it. And mi buy just straight out di bredda van. Weh can mi go over deh. Yeah. And then him. So a come, mi come last time, come put on, yuh know, and seh mi a go move yah now. But when I read up now, we current nah go inna di alternator work, a di trouble. So it's a old alternator, original one. Original from mi have it first, mi never see di trouble. Just a likkle bad mileage. Just get a likkle bad mileage. Yes. Mek mi feel down today. Cause come here, I tell, go on till inna di day, yuh know, man. Alternator yah give mi a friggin fight, yuh know. No motor nuh deh yah like this, yuh know. Tell mi fi carry go fix it. Tek mi a tek off when mi done. No, no, no motor nuh deh. So when dem a fix it, what dem, would recoil it? No. Oh, man, yuh just pull up him, yuh just a simple likkle sitting on teeth, yeah. Yeah? When yuh carry go, dem know how to fix alternator. Yuh just carry go deh, and dem pull it up. And yuh sure seh a di alternator? Aight, man. Nah charge. Mi sure yuh seh. Mi sure yuh seh nah charge. And di battery thing lock on tight pon it? Mi sure yuh seh nah. Why yuh think di battery, is di battery good? Yeah, man. If it ain't good, it wouldn't start. Yuh test di battery? Yeah? Watch if di cell inna di battery old. How old is di battery? If di alternator a charge, yuh tek off it. If another still a chuckle. Oh, 'cause di alternator woulda a push di current. Okay, got it. I see what you're saying. Makes sense. So that's why yuh seh maybe if yuh can drive without di battery, 'cause di alternator a work. Yeah. Yeah. If it start, yuh know. Yeah, yeah, yeah. Yuh can drive off it without di battery. Yeah, yeah. Di alternator will give current. Yeah, man, I push. It's not giving no current right now. Just come like a one generator weh dem put on a ground, yeah, put light inna yuh house. Yeah. A same thing, yeah. So wait now, could it just be the card connection? No, it come like something, it get a likkle bun, something bun in deh. And could it be, seh, di cable wear out? Dem cord deh. Yeah. Mi nuh know. It nah push back no current, so woulda Or could it be that one a di way it go? Yuh see mi? No, mi go, only thing it coulda do. Down deh, if weh yuh coulda find out different from dem can go test it. When yuh go test dem, dem test di current, test to see if it good. Yeah. And if it good, then dem check di cable. Alright, so di fuse, yeah, fuse box, but none a di fuse nuh cut. And mi tek out di fuse dem since mi look pon di whole a dem. None a dem To see if dem okay. If mi find all a cut fuse, then yuh seh, bwoy, a fuse cut. Fuse. So then sometimes yuh put foil paper around dem just in case. Not dem. Just fi see if Dem nuh cut, man. Dem nuh cut. Oh, dem haffi cut fi don't work. Yeah, dem haffi cut fi nuh work. So, a fuse box a gi trouble. A dis a chip out pon mi. So mi a go get him. Mi haffi go try tek time and get him sort out. I don't know. So. So when all dem things happen, yuh lose a whole day out a farming. But mi nuh gone a bush for a couple. Mi a pull out mi teeth dem fi get mi teeth dem fix, eh? Yeah. And mi, through machete when chop mi pon dis yah finger. Oh, yuh haffi tek it easy. I'm gonna tek a injection inna mi hand Monday. Yuh haffi tek it easy. So mi look, yuh can't go inna di dirt. If yuh go inna di dirt, yuh go catch up or relax. Relax, what's relax? Relax, man. Like a drop down or sitting, man. Or catch cold or bad cold and then sitting. Oh, okay. Di doctor done tell yuh seh yuh nuh fi go no bush go do no work. Cause through a farming, then yuh deh pon yuh papers inna di clinic weh yuh do. Mi seh nuh bother go no bush. So yuh haffi just go and do yuh easy yuhself. Sometimes yuh up, sometimes yuh down. It's a downtime right now. Yeah, man. So mi deh a week out, yuh know. Haffi deal with di downtime. Yeah. But di van look good. Di engine look good, man. Solid, solid as rock. It's solid, man. Solid as rock. Look like dis can run fi another 30 years too. No, no, I do it. If mi, and by next year, when yuh come back next year, if God spare life. License, different color yuh come see pon. No. Yeah. If yuh, maybe yuh go inna di same color, but yuh clean. Yeah, yeah. Now fix it. I go spray it up. Run by di workshop about February, then time they gonna. Then let mi ask yuh something. If yuh get yuh thing license up and thing, mi hear seh di pair dem round yah sell fi $200 a dozen. Mi know, man, $300. $300 at least. 300. And in Negril, a 200 I will pay for one. Alright. For one. One. So yuh can load up a big thing a pair and sell it fi at least $50. Yuh can load di van a pair, man. So yuh are di answer fi dem farmer yah, yuh know. Cause if yuh all tek dem pair and go Negril, yuh know, yuh come back, yuh be it. Money in yuh pocket, yuh can go put something in a bank. You guys have tried many different businesses in the past. Chicken, this. You try many things to learn. Some succeed, some not succeed. But what does work is when you have a transportation, you have the goods, you go far. That work. That work. That can't fail. Can't fail. And if that fail, you can at least rent your transportation fi go market. Yeah, man, 'cause right now, if yuh van straighten up and a work, and one man a buy and mek yuh go a town, and if him machine broke down, if him van broke down and him come call yuh, Yuh can work a $10,000 quick. How much fi di pickup truck dem weh good? About a million? No, not a million. 100,000 fi a good pickup truck, Toyota. Something weh good. Like di van dem? Yeah. No man, dem dear on dat. Dem van deh a run inna $350,000 on dem. Wow, 30,000. So how much yuh pay fi this? This? Oh, when buy from di youth, when park up, yuh know. Give him 100,000 again. 100,000? That's about 10,000 US, yeah. 100,000, how much that about? A thousand. Thousand US, man. Yeah, when mi buy, 4 year now, buy, yuh know. So yuh seh how much fi di new van dem? A second hand, yuh nah get no new one. No, I mean di good one dem. Weh inna good condition, yeah, yeah. 350 dem money deh. 350, four. That's a, what that, 300,000? Yeah. That's about 3,000, 3,000. Cause if I go get one nice little van, yuh know, yuh have to about 3,500. So di best thing fi have for Jamaica is not really, because we live round here, it's not really a taxi business, it's really a food transport business. Yeah, yeah, yeah. Cause if mi have a van, and mi load up baba yam dem, and go Negril, yeah, we paid. Yeah, make money. Yuh paid. Yeah, man. Right? So yuh jack him up and put on, okay. I put on this part, yuh know, cause I go pull off it later when mi done, yeah. So one day, yuh know, how thing a, how weekend a run, mi nuh know how a gwaan. Yuh can drop in a Christian and get boy him start out. Di alternator. If I know one thing, it's another, yuh know. When yuh deal with computer, di same thing, yuh know. Yuh see, headache fi di whole day, but yuh see, once it a run, Oh, yuh know seh nuh gi mi no trouble, man, mi seh, man, mi tell yuh seh di bar. A through di front end mi nah shake ready, and mi a pull it, yuh know. But through di board, like, a from di make it never pull. So mi a pull, so I broke it, it broke. What, what? Dat weh yuh see mi go buy yesterday. And yuh broke it? Yeah, man, mi broke it right there, so mi broke it. Right, yuh know, I pull and mi put on, long, jack up it all and put one long iron on di socket pon it. And turn up out a road and press it down. Get it. Nah, pull. So yuh a learn fi fix and yuh a broke it at di, a learn yuh a learn. No, yuh know, mi can do work, yeah. So I hit this. One like it, see it deh? Yeah, yeah, other side dem broke. Other side dem broke. Oh, so, dem a, so yuh broke di thing, Pops. Yeah, Lord God. So how much yuh seh yuh pay fi it? 100 grand mi pay for it. 100 grand. That's about 1,000 US. Dat nuh bad, yuh know, fi di country, yeah. A good van, yuh know, so dat license yuh plate nuh really a seh nothing. Just put dem on front. A good van, man. A good yam van, yuh know. Alright, Cassie, mi show yuh seh yesterday, yuh know, one youth up deh so, Rambo, see him? Yeah. Yuh know Rambo? Yeah, yeah. Inna America. Him gone up? Yeah, man, di youth live right across di road. Yeah, yeah, farm work? No. Him go pon a program thing, and one a him family dem line up fi him. Give him a bus. Him go work, him a work inna hotel. Like, him tell mi seh, all yesterday mi and him talk. All yesterday mi and him a talk. Him show mi seh, yo, yo, all yesterday mi and him talk. Cause look, mi a send him a voice note since morning, a tell him seh, mi want one likkle Mackie board. Mackie fi yuh sound. Sound system? Yeah. Yuh shoulda ask fi tool set, Pops. Yuh nuh suppose to ask fi no Mackie board. Tool set. See, like, I can voice note mi two times since morning too. So him must seh. See, but since we can send all di van come, see, alright, America in deh and him a show mi seh, yo, see yuh van up here a work, yuh know, man. See deh. Look yah so. Him seh, see, him a seh, see, yo, see one a yuh van inna di same colour and everything, yuh know, hit dat park up out deh so, yuh know, yuh see it? Him a show mi seh every day him pass dem deh inna America, run up and down, him seh, yo, every time mi see dem, yuh a talk bout yuh old van, a nuh old van yuh have, a fix yuh fi fix di van. Yes. And mi and him a chat, man, cause mi been a ask him fi a Mackie board. Since I, oh, mi see how dem, see send two something come give mi since morning. Cause mi a ask him fi him fi Mackie board. A Mackie board? Yeah, man, yuh put it on this one. And mi send mi last night, yeah. So when a di state him deh? Ah, yeah, man. So when mi lef work 4:30 now, mi a deh a yard like probably fi three quarter hour dem way deh, and then mi gone again. But for next week now, di work dem cut down, so mi have more time a yard. Mi have more time home, can't talk to anybody. Mi haffi a do marina, and mi haffi a do houseman. And every call dem call, every call dem meet, dem call yuh, dem call yuh. If dem call yuh and yuh nuh answer, dem a go ask yuh seh if yuh radio nah work and all dem sitten deh. So mi can actually a note it, mi can actually note it and seh, bwoy, from come like from mi come up yah, from mi come up yah, di October yah now, di 7, a di hardest day mi ever work for. Nuff a di people dem deh pon day off today, so a less people deh a work today. Cause inna di whole hotel a three houseman a wi. And yuh know, a 100 and odd room. 100 and odd room yuh a deal wid and a go three houseman. Wi haffi a strip bed, wi haffi a go get di sitten dem fi di woman dem. So, mi will talk to yuh later still, but mi still deh a work. Have more, nearly half hour more, a likkle over half hour more fi come off yah now. So pray fi di half hour come, man. Fi go get a 5, 10 minute him blow off, and then now mi go a mi next work, but mi next work now a lock down inna di week yah, so mi will have more time when mi lef dis yah work yah now and come inna evening time. Whole a di work dem a go down now, a go down, go down now. Dem a less day yuh a get now. But as weh mi seh, busy from morning, mi just see yuh message, cause mi haffi a guard di So dem a seh down yah so. Well, yeah, so him realize seh foreign nuh pretty. Yo, mi send yuh di picture a di sitten dem, yuh know, so yuh haffi tell mi a which one out a dem deh two yuh want, which one out a dem deh two yuh like. And mek mi know a which one. Whether di top one or di bottom one. So yuh choose one out a di two. A mixer board dis one, a CD player. A CD player dis. Yuh see di man up so a work hard. Mm-hmm. Oh, wi nuh mind work, man. Wi don't go and get work. But hear weh him a seh though. Him seh a hardest him ever work inna him life. No, no, him seh from him go up deh, from April him go deh. Him seh a hardest him ever work from April, from him go up deh. Oh, oh. Cause di work a cease down yah now. Okay. Mi a go, I can see if I can call him. No, man, nuh bother him, man. Him nah work today, man. Him nuh work Wednesday and Thursday. Rambo, mi did a come down yah come check him, and now him gone. So mi a go, a real life ting, yuh know. Real life ting out deh. All over di world, real ting a gwaan. A mixer board, dat a mixer board, dat one a Mackie board now, man. Oh, mixer board. So, Mackie fi do wah? Yuh see di Mackie board now? Yuh know dem arms deh weh dem string up like, yuh see yuh a play like keyboard, yuh can put di guitar inna it. Yuh can put di drum set inna it. Yuh know dat piece a arms deh? Yeah. A Mackie board mek dem call it Mackie board. Yeah, yeah. So wah yuh want dat for? Put pon di sound. So yuh can have multiple inputs? Yes, yeah, whole heap a input and it play di sound better. It tune di sound. Yuh have, oh, yeah, tweeter, yuh have ting string up. Yuh just string pon di. So it's an equalizer? Yeah, it come like equalizer, equalizer. But it have a limited amount of EQ, yuh know. A EQ woulda give a better sound. Di Mackie is more fi inputs. Yuh know about sound? Yeah, man, mi know about electronics, man. Yeah, man. So it's like, do you have a preamp equalizer? Do you have an equalizer? Do you have one? Di one pon di sound old. It old. No good. So when di sound a play, yuh nuh hear di right sound. Yuh know, di sound. Di tweeter box dem now. Yes. No, no, no. A nuh Mackie, mi nuh think a nuh Mackie yuh need. Yuh need. This is a, di one, I said mi want, alright. This one have an equalizer pon it. Yuh have crossover pon it. Yeah. Yuh have an, yuh have di bass power dem pon it. Yeah. So, one youth now give mi a mixer board down di road. Him seh fi give him $6,000 for it. So di mixer board. Dat a di one like weh yuh see him a show mi pon di phone. Yeah, yeah, yeah. But dis a one yah now a use di two CD player wid di two CD inna it. So mi woulda even tell him seh, mi a check him yah now, mi ask him seh how much is value. Cause mi a tell him seh if him can get it fi like a 120 US dollar, dem money deh, him can carry come, cause mi can afford dat when him inna di December. Can dig likkle yam and pay for it. Yuh know yuh priority now. It sound like yuh a get married, yuh have di van broke, and then Mackie. Di sound making money? A road mi want it fi go pon. Yuh want di sound fi go pon di road? Yeah, man. Push it pon di road, cause yuh can make money every weekend. Sometimes yuh can get a play fi a $10,000 or $8,000 or dem money deh. Mi have mi van fi carry. So fix di van first. Guess what happen now? Fix di van first. Get di van license first. Then deal with di sound. Mi know, mi just show mi di sound, yuh know. Guess what? Yuh see mi? Yeah, wah gwaan. Mek mi a try. Music is a good thing, yuh know, but music sometimes. Mi want mi likkle music fi play too. When mi a, after mi do mi married thing inna evening, I keep likkle party set speed. So mi want mi sound fi play. So it can't play, no, it nah work? No, it just pack up, put on mi. But it a work. It can play. It's just that yuh want tune di music. Alright. All right. Yes, well, yeah. But nuh mek him waste di money pon no Mackie if a nuh dat weh yuh need. Because trust mi. Mi a go talk to him when mi done. Trust mi, mek sure yuh know weh yuh need. Get a sound man fi assess di ting. No, mi tell him. 'Cause if him buy yuh a nice, yuh see, all if him buy yuh a nice amp equalizer combine, get a good sound man, pay him a likkle money fi seh weh di sound need, and him show yuh what box yuh need. If yuh get di wrong ting, a just a waste. Give di sound man like a 500. No, no man, tell yuh, yuh see sound man dem? Man a string sound. If yuh call him fi come by yuh place, come string sound, yuh know money him a tell yuh seh 25,000. Look, one rack sound dem mi have, a dem nuh money him a charge yuh fi do it. Shit. So yuh sit down deh. Yuh think him a come tell yuh bout give him a likkle change? Yuh nah tek no likkle change, man. Yuh nah tek no likkle change, Kevin. So let mi ask yuh something. With yuh foot on di van, it catch good pon di Yeah, man, yuh have black and, yuh have a black under. Okay. Yuh have black under it, yuh know, if it even drop down, father, yuh know, yuh getting married, yuh know, my lad. If it slip out, it just drop on di black, yuh see. Yeah, yuh a father, yuh have to take care of yourself. Yeah, I just So yuh have to turn him round more. Mi push, mi a push in di, mi push, mi a push in di disc pad. Mi want it fi through di nipple, yuh know. Di kinda, so dem, so we gonna open up, 'cause mi a go tek off di alternator and go put it on pon mi yard, so dem ready go fix it. So look yah, a when yuh a go over until, yuh know? Mi nuh know, mi can tek a taxi, yuh know. Mi can tek a taxi. Nuh stress di ting. No, mi a go round dis still. Real life, yuh know. How yuh learn all dis stuff? Nah, mi go learn trade a Mandeville. How yuh learn bout car? So mi did go learn trade a Mandeville. Mandeville? Yeah. Mi work miself and set miself a trade. When time mi see seh no life nuh deh, nobody nah help mi. Yeah. Nah, 2000, my granny go a foreign, 93, Yeah. 91, 92. Yeah. And when dem gone, yuh lef her, when dem a see di work. 'Cause dem never send mi a school, yuh know. But a still school mi go. Nelson Peace, I don't care. A di school dem send mi, so when dem gone a foreign and mi deh a batta batta pon road. Mi find miself a trade. Mi work pon truck wid dem man and save mi money. Jah save $9,000 fi mi dem time deh. I fi buy a bicycle. All right. And when mi a go a trade a morning time, dem time deh, yuh nah get motor light now. Yuh see mi? Yuh just, a one bus pass yuh a morning time. Mi pay 7.50. Dem time mi used to pay $7.50. $7.50 fi go a Mandeville and $7.50 fi come back. $15 a day fi mi lunch, fi mi fare. Yeah. Yeah, and mi used to go, so mi, one youth. A youth weh had a truck deh. And him deh, mi and bredrin and mi and him deh, and mi a seh, "Yo, mi nah turn yah no man, mi waan go learn and trade it no car." And him a seh to mi seh, "Mi have one bredrin a Mandeville, him carry mi go over deh." And him carry mi go over deh. And di man nuh waan tek mi. Tell mi go, di man a tell mi fi come back. But mi nuh stop go. Mi used to go over deh every Saturday. Every Saturday mi go, him seh mi fi come back. Him cyaan tek mi now 'cause him have whole heap a somebody. Mi still go still. Mi nuh stop go, so till one Saturday mi go, him seh, "Yuh look like yuh determined, man." And him seh to mi seh, "Yuh a tool?" So mi nah no tool. Him seh, "Den weh yuh a come learn trade, yuh nah no tool?" Mi seh, "Yuh a tool, man." And mi deh a Mandeville di day. And same as how him see so, mi tek a bus and run a town. Then Laxon live a Mountain View. And mi go, mi a tell Laxon and him seh, and him just go fi him tool pan and give mi bout three spanner. Bout four spanner him give mi. Yeah. Two screwdriver. Yeah. And him sitting deh and seh mi fi gwaan. And mi just come back down and Monday morning, mi did it. Early as di daylight. Mi deh over deh. Di man come in, come see mi deh, yo. Man a seh, "Yo, Blacker, yuh serious, yuh know?" Blacker, him call mi. Mi seh, "Blacker, but yuh serious, man?" And mi a seh, "Yeah, man." Because yuh know sometimes when yuh nuh nothing, yuh nuh see, yuh know, yuh really nuh family weh a look out fi yuh. Yeah. Yuh have to look out fi yuhself, yuh know. No, but there's no such thing as family in the universe. A just yuh, yuh know. So mi look out fi miself. Yeah, man. Push out mi effort. Ah, yuh know seh mi a nuh school, so dem nuh dat clean, so mi have fi find something fi do. Ah, mi did deh wid di man, yuh know, but time a get rough and tough, and now and di man nah, mi can work, can do something, yuh know, but di man nuh want, if a even weekend time, fi come down. If yuh gi mi a likkle thing, yuh know. That mi can buy soap and even can push off by miself, yuh know. Yeah, yeah. Him nah do nothing fi mi, yuh know. Him nah, yeah. Him start grow on mi. But mi just got trade, yuh know. Yeah. But yuh nuh know what now. Yuh see, through mi come from up a dis a district, yeah. Whole heap a truck and sitting up here, yuh know. So we know di trade, yuh know. We know nuff a di trade, yuh know. Yeah. So yuh see mi deh over deh. All like him nuh come a work inna di early morning. More time some likkle man weh come in di town, dem come work, yuh know. And mi mash up here all inna di morning deh. Yeah. And can bowl and so mi always a hold a money. Yeah. If a man, mi go mek one likkle big work, yuh know. Yeah. But some bwoy dem did deh now, when mi did deh a do di work, di bwoy dem did deh nuh waan help. Dem nah help mi. And when time di money fi, when di man pay mi now, di man gi mi six bills. 600 nuff money, yuh know, 93 mi a tell yuh bout, yuh know. Yeah. Nuff money, yuh know. Di man gi mi six bills, di bwoy dem a seh fi share. So now, and a so it go. So when di man come now, dem tell him seh mi cut grass. Di man talk cuss. Mi a seh before di man glad seh somebody come here weh can do something. Yeah. A true. Yeah. Di man talk cuss inna star. So yuh a do di work. Blacker, trade, a nuh trade yuh come learn, yuh can work, man. A one a di hardest work mi go do inna di morning, then a one cross and bearings mi change off and drive inch off, yuh know. Yeah. Cause when mi a change off wid di man, a seh, "Yuh want about 3 week now yuh come here, yuh know. Mi nuh think yuh can change, yuh know, but if yuh spoil, yuh haffi buy back, yuh know." Yeah. A so di man a tell mi inna di morning, yuh know, mi a seh, "Eh?" But mi know seh mi can change it. Pull up here and change it to blown it, and him gi mi $400 and tell mi seh him a come back and pay mi. Him come gi mi money inna di evening. Yeah. So di man deh now talk. Did deh now, and a seh, "But Blacker, a nuh trade yuh come, man. Yuh can work." Talk did deh, talk put on some work pon mi, seh, one whole gearbox man haffi a tek down and put up. And him nah pay mi when weekend come, and if it, when mi just go deh, seh him a gi mi 150. $150 a day. A weekend. Dat a good money, cause it can pay mi fare fi di whole week. Can get mi a get lunch, cause mi daddy been up a it a park. So mi coulda walk go deh go get some lunch and cook. Yeah. So mi did deh a gwaan, a gwaan, gwaan, gwaan. One time now, mi deh bout a month and him seh him a gi mi $250 a week. It better him gi mi 150. When him seh him a gi mi 250, I know mi nuh get 200. Oh, once him see seh yuh can work, him work yuh out, mek di money. Yes. And him a rum it. Time him go out and come in, him drunk. Seh, "Alright." So di one Saturday night, just one night mi a wait pon di man till 8 o'clock. Then time deh. No more time now. When time mi see di man come, hear di man seh to mi seh, "Blacker, mi think yuh went gone." Then mi nuh have a fear, yuh know. Mi a seh, "Mi fi go weh and mi nuh have no fear." Mi a seh to one bredda seh, "Can't forget. Yuh want $40 yuh can gi Blacker seh till Monday when him come." So mi nah come back, yuh know. Wow. Nah come back. So yuh go weh and him call yuh? Yeah, mi come, let mi tell him phone and then thing, yeah, man. Him nuh call mi. Mi nuh go back over deh. Just, mi and him carry mi tool dem about a month after mi go fi mi tool. Go fi mi suitcase and tool. Cause mi end up get nuff tool now, have nuff tool. Yeah, and yuh bring it up here. Yeah, man. And that is your mechanic. So, catch up, then catch up some a di trade a road. Okay, okay. Laxton did learn too. Yeah, man, Laxton can do mechanic, man. Yeah, man. Can pull on truck, do everything, man. Pull on di whole truck. Yeah, man. Can do it, Laxton can do good mechanic work. Well, a computer mi deal wid, mi can build dem from scratch. Everybody, that's why mi seh, when God mek man, there's no family but man and God. Don't ever depend pon nobody. That's why mi remember seh mi a seh, mi know yuh can go on computer, mi seh, mi mek yuh get Yeah, man. Laptop a look fi mi. Mi look pon it fi yuh. Mi nuh know why mek it nah load. Di mouse nah come up pon it. Di mouse nah come up? Sometime it have some software in it yuh haffi clean out. So yuh haffi review. Alexa, send laptop come gi mi, man. Eh? Yeah, man, mek yuh have everything, yuh know, man. Where? Laxton, di man mek yuh have everything weh him can get it to yuh, yuh know. I know, man. Yuh know? Yeah? He's a good man, man. Wah mi a go do, yuh know? Dis body a gi mi likkle problem. Mi a go crack di bolt and see mi can get dis thing go down likkle more. So it look like it a lock on real tight, yuh know. No, yeah, through di disc pad dem new. Yeah, yeah. Dem thick. So yuh see di piston to in here so? Yeah, yeah. Mi want it go down likkle more. Mi want squeeze it down likkle more, but mi haffi, look like mi a go pull dis. Mi haffi look 150, 114 spanner. Okay. So who a di next mechanic round yah? Di don down deh so, man. Oh. Di one weh yuh see drive a truck. Okay. So what dat truck deh pull? Eh? Deh pull anything in here? Market people carry. It carry market people from here? Yeah, from Craig. And Curry at home. That go this evening. With dem food? Yeah, man, when yuh see this tonight, yuh know till it can't hold no more. And di people dem inna di truck with dem food. Yeah, and turn up. Yeah, man, load, well load. Top load and a whole heap a truck. If yuh ever go a Christiana tonight or 9 o'clock, so how much di market people dem pay di truck driver? Yeah, so dem buy di bag. Okay. So dem nuh really pay fi demself, just dem goods. Just buy di bag. So dem stack up di thing and boom, and this bring back barrel. It bring back barrel down here. So di whole community work together. Bad mechanic, this man, this man can make anything. Welding, anything. Yeah? So yuh haffi have a mechanic inna di place, a truck driver, and yuh have some good masonry construction man. How much people charge fi day work now if yuh a do some construction? I think dem seh, I don't know if di labourer different from mason man. So yuh see labourer now, must be about either two five a day or 2,000. Inna dem money deh though. Fi di labourer, dat a di man weh a mix up di concrete carry give di mason man. But di mason man himself was either five or four, four or five a dem money deh. Yuh see mi? And if yuh don't have him money, don't hire him. Don't hire him, dem want di money when weekend come. Weekend? A weekend, him nuh want it per day, man, or per weekend? Yeah, weekend money, man. So that's di gas man? Ah, yeah, deliver gas. So yuh order yuh gas and him just come? Right away I get. Anything weh yuh want. Fertilizer, fowl feed, anything. So him have a delivery business? Yeah, Maya dem, yuh know. Okay. Juna. Yeah. Yuh know Juna? Yeah, yeah. A him, man. A him dat? A him do delivery round here. A him inna di van? No, no, him nuh in di van. A work dem a work wid him, man. Okay, so dem have a whole motor dem have a delivery man. Bike. Oh, so dem set up a delivery service. Yeah, man. Yuh nuh haffi lef yard go buy nothing. Eh? Anything weh yuh want, zinc, any, get everything yuh want. Cement. Yuh get it right away. So mi nuh haffi go Christiana. Yuh nuh haffi go Christiana. So dem buy it and yuh pay dem fi it. And dem up di. Dem just buy, dem buy and sell. Dem give di receipt. Yuh get yuh receipt and everything. And yuh pay fi di delivery. Like $50 fi delivery or $50. Like when mi buy a bag a fowl feed, a gas, a $50 fi deliver it a yard get. $50. Weh yuh a seh to mi? Yeah, man, rent $50. So dem set a time when dem bring things in. So dem just. No, man, like, yeah, dem have it, mi have di number. But dem nuh deliver just to yuh. Dem wait till dem. If yuh want it, like. But if a nuh yuh one, dem wait. No, man, dem nah wait, man. Dem get a deliver as yuh call dem, it come. Why is di bike dem nuh gone pon different route? So if mi want some cement right now? Right now, as yuh stand up right here so and call up a Juna, yuh get di cement up a yard. Weh yuh a seh to mi? See, look up and gone up back deh. So if mi want some, anything mi want, dem go a di hardware store go buy it. Him have him big place up so weh him buy and store up him sitten dem weh him deliver it out to yuh. Oh, so him have a warehouse weh him. Yeah, man, up a Pike. Him have gas. Gas, anything yuh want. Anything yuh want. So fi dem business is to set up a warehouse, then yuh call dem, dem bring it. Yeah, man. A fi dem goods. Yeah, man. Things can, mi a just seh yuh nuh haffi go nowhere go buy nothing right yah so. Only thing yuh can go buy a food. Like yuh want food at supermarket. So mi need a drill. Kind a drill? A real drill, drill, drill. Yuh have a drill? No, mi nuh have no drill. Like a drill weh bore hole. I haffi borrow one. Yuh haffi? Borrow one. Borrow one. Yeah, like, yuh use it? Like seh we have a toilet and mi want fi, yuh see di likkle bolt weh inna di toilet weh keep di toilet down and di screw di thing pon it, yuh haffi go drill a hole inna di cement. Oh, yuh never plant dem? Ah, we just put di cement down and put di pole dem inna it and mek it set. Yeah, man, yeah, man. So there's things up at di place we haffi go fix up. Yuh know, fi mek it kinda. Okay, so yuh seh delivery. Yeah, man, yuh get di number, man, and call June, call any one a dem. I hope a delivery, yuh know. Yeah, a two a dem, Mister Dead and Jonah. Two different set. When I buy all fowl feed and I seh, no, yuh gonna go. Just call dem and go through the likkle dairy man go a road. Wah? Mi a buy feed now, mi go a Christiana. If mi a go buy, if mi a buy no feed, mi go a Christiana. 'Cause yuh get the percentage. Get it cheaper. Yeah, like, dem we a sell it for what, 1,800 a bag. And we go a Christiana, we get it for 17 or 1,650 or dem money deh. If yuh buy enough, go down, money go down. Okay. So mi a learn. All right. Come on, anything yuh want, yuh get it, man. Anything, cement, malt, sand. Anything a dem thing yuh want. All di sand dem deliver? Junior deliver sand wid di big truck. Dem sand good. Yeah, man, him go draw sand, him go a Clarendon fi sand. A fi him sand. Jonathan dem. Yuh see by down a dem bredda. Build di house. Yeah, man, a fi him draw all a dem come deh. So. Mi a hold a truck up deh, yuh know. Eh? Mi a hold a big truck up deh, man. Up a weh dem. If a water yuh want inna di tank up a yard, yuh get water. One truckload a water. Sure. So dem can do di cement, sand, steel. Everything weh yuh want. But if yuh build a house and yuh talk to him and him give yuh, and if yuh pussy a go spend $1 million, yeah, just call him and yuh talk and yuh pass over yuh money, everything come to yuh. A million is 100, is 10,000. Yeah. Not real 10,000. Money deh, I know, so not real 10,000. So a million woulda get yuh a whole heap a thing. Yeah, man, a million will get yuh cement, man. In this little community, everybody know everybody business. That's Pops. And you have Baba. They're all farmers. Pops has a van, you know. Family helps him to fix the van. He has about three children taken care of. One of the fastest girls in Jamaica right now is his daughter. And he works, sell yam in order to send her to boarding school. This life is like any other life anywhere else. Men drink at the shop, get drunk. A drink called Bad Boy. It's not so much of a refined rum. So they work really hard around here. You know, but when it comes time for, like, August to May to August, it gets rough when the weather get dry. So, Pops, how did you do this? You want a drink? Oh, yeah, man, I drink fast one. Oh, you got it on? You put it on? How did this year treat you? Like, it was rough when there was no rain. Yeah, man, a wicked thing, man, a wicked thing gwaan da year, a wicked, yuh haffi just ask God seh how yuh survive out da week, yeah. When di weekend come. Not really godly people, 'cause only God I know. Yeah, man, so no God know weh yuh can talk to. If yuh go ask him seh how yuh survive out, when yuh pickney dem fi send a school, yuh seh get up all a morning time. And yuh find all dem lunch money, I don't know dem, I don't know weh di food a come. And go through seh we nuh live so hard still. Can go a bush, yuh find something cook. Can find something, 'cause we always a raise we two chicken and something dem. If a one hog fi dead put inna barrel, yuh can go in deh too, yuh know. Think a joke mi a mek. If a one hog fi dead go inna barrel, yuh can haffi go inna it, man. Go in a barrel, what do you mean? Eh? When you say hog go in a barrel, what does that mean? Yuh fi can up one hog, throw inna one barrel. Oh, oh, to. Yeah, that's how it takes it. If a one hog fi go inna barrel, yuh haffi go in deh, yuh know. Yeah. I'm hungry and hog back up. Same thing, sir. But yuh haffi plant more callaloo over hog still, yuh know. We haffi get di callaloo up. When yuh done, we go get a drink. Man plant callaloo, yuh know. Right now, sometimes yuh see one, di man push up him cart, him plant callaloo a gun tent. So di ting set, yuh know. So that is the lock fi it. So a mek different from next motor dem. Four deh. Mek different. 'Cause if yuh broke that, yuh can't hardly buy that, yuh know. This a use nut and bolt, yuh know. Good to go. Di brake a tough, yuh know. So yuh nuh think seh it too close to it, yuh rub it down? Or this part? Yeah, man. Brake, this wheel like a lock. Look like it lock. Isn't it? Mi push down di brake, yuh see mi right down and pull it, yuh know. This part deh lock up on it, man. Yuh haffi go just run it out, maybe. Yeah, man, by drive off, man, I run it, seh nuh rub out. Well, once yuh put it on, yuh can run it a likkle, right? I'm ready to drive him, man. Drive him off and move him off. Yuh know seh a good brake deh. Mek wi go have a drink. Take a break. I'll drink some. Yuh want a drink? Yeah, man. Wah yuh a drink? Hey, man, Paul, I cool, eh? Yuh want a drink? What? Come in. Huh? Come on, in there, man. No, no, if yuh want, man, come. Secure man, that. Guys, I ain't carry for about 1,200 US dollar. One a this? Yeah. And what kind a car? Nissan. Dem cyaan done. I want to keep lamp. Can soup up and pretty too. Yeah, yeah. Want a drink? Yeah. Mek wi have a drink. Turn off di radio fi mi. Huh? Turn off di radio. Turn di radio off. What's the, turn on the radio? Yeah, what's the, that's what I do. Okay, mek mi get a Red Stripe. What that? Malta. Malta. Mek mi get a Malta. Alright. Gi mi a Red Stripe then. What yuh think? Beer and what? Malta and what? Two beer and one Malta. Yeah. Can't run. Yes, King. Yes, man, we deh. We did see you. You did that. Last time up there. Yeah, yeah, yuh see up on YouTube. Eh? Yeah. I mean, mi never take out, yuh know, but mi see one with yuh, di first one with Cyril. Yeah. Yeah, Baba. That one is Cyril. Bad, Cyril a bad. Yeah. Mi have it pon mi phone. Mi and him, man. Imagine so, Cyril, like, day before last year Christmas. Up a Baba yard. Up a Baba. Mi see it pon YouTube, mi have it pon it right now. Yeah, man. But di last one, when we go up deh, yuh know, mi never pick up dat one. Yeah, man, mi remember when yuh did go up deh, yuh know? How yuh been? Mi deh bout, man. Mi, Sunday man, when yuh go up, mi just deh gone a bush, mi out deh so, mi see yuh a gwaan out deh so. Oh, okay. When yuh go up deh, yeah, yo. Mi friend dem. Oh, yuh did spot we? Mi deh pon di hill a go over one bush over so. How far yuh bush deh? Over, yuh go over di hill and turn down. Baba dem a one part round a di gully, so we have round. How much land yuh do? About 2 acres and over deh we have over deh. Yeah? What am I tell yuh? How much more? $1,200.